Hello mga idol, for today's video sakay tagbangka mga idol kay naligo lagi tag dagat mga idol. So mo na karon mga idol no na atas tunga-tunga sa laod ni patim ning kulbaag na tadi mga idol, patim dito ko ag balod. Pero wa naman tay mahimo mga idol kay napasubo naman ta. Ato na gini padayunan kung unsa ni atong plano rong adlaw mga idol. So relax mo da mga idol, pabugnaw sa ta kay siyempre bakasyon pa man. Pa may trabahoon mo na laglag sa mga idol kauban sa tong mga tropa mga idol. So relax mo lang mga idol no. Nindot siya yung dagat ng mga panahon na mga idol. Pag dagko lagi balon mga idol, kulba kayo. Nasa sa likod, pini sa likod na. Day na day gintan sa buday sir. Kuan. Ikaw iri balon. So, dara mga idol no, na itong mga kauban no. Siya dagko yung balod daw, singgit na lang kita ni mga idol, gawa na kita mahimo, pati ng handukaw, pati ng kusuga, pero napasubo na lang kita, mo ito, idala na lang ato sa video-video ng kiradaha. Itong mga kauban, nagkataw-katawa, pero ang uban, ang luspad na, tungod sa kakusog sa balod. Bagay-babay na sila, pero ang gikulbaan, nagpahilom-hilom ra, ngisi-ngisi, pero pati ng kulbaa. Kaya niham na ang katunga sa bangka ni mga idol, pero lingaw ra mga kayo.